Oh. Ito yung batang nagmamadali tumanda, oh. Ano nyo? Lagi na lang ganito. Oh, oh, oh. Saka. Okay. Feeling nga. Ano, upo ka na? Upo ka na ba, boy? Upo ka na? Ha? Upo ka na? Sus. Madaling madali. Oh, ano? Bored na naman sa buhay niya. Tatayo na naman, oh. Oh, oh. Sige. Hindi makaintay. Gusto mo na agad tumanda. Aching! Madali lagi. Darating ka rin dyan, boy. Oh. Oh. Nonood lang eh. Wow! Ewan sa'yo, gab-gab.